Roedd 3 yn heiddi'r gader, ond y gŵr ifanc hwn sydd yn dod i'r brig yn codi yn Theatr Donald Gordon yma ym Mai Caerdydd. Kaya Jones ac Ariana Jones dyna nhw. Nhw sydd nawr yn cael y cyfle cyntaf i longyfarch y Prifardd. Am eiliad i'w thrysori i'r gŵr ifanc. Dyma bardd hynod hyderus yn ôl y beirniad. Bardd eiddfed sydd ag awen annisgwyl. Mae gyfres o gerddi yn beistrolgar, yn athronyddol, yn ddiwynyddol yn ôl Osian Rhys Jones ac Eleanor Wyn Reynolds. Fedrwch ni mlaen nawr at gael mwynhau i waith buddigol. Os mae yna gynulleidfa deilwng iawn yma ym Mai Caerdydd heddi i gydnabod camp y bardd ifanc yma. A'r bardd nawr yn cyrraedd y llwyfan a gyntau yn paratoi i gael eistedd am y tro cyntaf yng nghader hardd iawn Eisteddfod yr Urdd, Caerdydd ar Fro 2019. Wel, gyfeillion, Prifardd Eisteddfod Genedlaethol Urdd Gobaith Cymru, Caerdydd ar y Fro 2019 ydy Iestyn Tain o Gylch Arfon, Rhanbarth Eryri.